Azul fell-awen, azul fell-akent, azul akk Iqbayliyen, Tiqbayliyin anda ma llan. Ass-agi-ni, akken i wen-nefka ttiɛad i wakken ad d-nemmeslay ɣef wayen i iḍerrun akk di tmurt n Yiqbayliyen, ɣef wayagi-ni i d-nemlalet ass-agi-ni. Ssarameɣ d akken ldirect-agi-ni ad iɛeddi akken iwata. Ssarameɣ diɣen akina ad tpartajim un peu partout i wakken ad yaweḍ wawal anida i ilaq ad yaweḍ, ad nessiweḍ awal n teqbaylit d wawal n umennuɣ ɣef timunent n tmurt n Yiqbayliyen. Nekk aql-i tsiyaɣ, ttpartajiɣ si lǧiha-inu, kunwi si lǧiha-nwen, diɣen akin partajit di les groupes, di les pages, un peu partout. En tout cas, nekk sɛiɣ un petit problème ussan-agi-ni. Je peux pas partager plus de 5, 6, 7 fois. Je sais pas pourquoi, mais bon. En tout cas, c'est comme ça, je compte sur vous. I wakken ad tpartajim un peu partout. I igad i iqeddcen di Teqbaylit TV diɣen akina neɣ di Siwel, ad aɣ-d-ɛassen les commentaires-nni ur yelhin ara akkenni, neɣ akkagini, les déplacements i izemren ad ilin daxel les directs akken i nnumen ttilin, bien sûr, acḥal ayagini, nuɣal nesɛa un peu l'expérience. Alors, ass-agini ad d-nawi awal ɣef tlata tlufa. Yiwet taluft anida adabu amesbaṭli amhersan d win i yettkemmilen di txidas-ines, anida yettawi, yettceggiɛ-d imeddukal-nneɣ, yettawi-ten ɣer les postes de police, les convocations, ɣer ccaruɛat, pour rien du tout. Yettnadi-d kan la petite bête akken i neqqar, ça veut dire aṭas n lɛibad qui sont en train de subir, aṭas n les militants qui sont en train de subir les intimidations et les arrestations arbitraires akkit di tmurt n Yiqbayliyen. Asuji wis sin, d ayen icudden, d ayen i d-icudden ɣer les passeports i yeblukin deg watmaten-nneɣ n les militants, aṭas i yellan yiwen nekkini gar-asen. Diɣen akina, ilaq-as ad nemmeslay ɣef annect-agi-ni. Il y a un travail qui est en train de se faire, ama si lǧiha n le Congrès mondial amazigh, ama si lǧiha n GPK, ama si lǧiha n le MAK, ça veut dire yella wayen ɣef ad nemmeslay. Asuji amezwaru, newwi-d gma-tneɣ Murad At Mimun ara d-yemmeslayen, d yiwen ujournaliste ameqqran diɣen ula d netta, qui est en train de subir diɣen akina les intimidations-agi de la justice coloniale algérienne. Ɣef usuji-agi-ni n les passeports, newwi-d gma-tneɣ Lezhar Bessaɛdi, il est membre de l'URK, il est membre diɣen akina de privés de leur passeport. Ad d-yemmeslay diɣen akina, netta yella daxel le collectif-agi, ça veut dire yesɛa aṭas les informations par rapport à ce sujet. Asuji aneggaru, c'est l'actualité en grosso modo en Kabylie, par rapport au ḥirak-agi-ni, et par rapport à la Kabylie, est-ce que ad nkemmel deg ubrid-agi n lḥirak-agi-ni, neɣ ad nuɣal ɣer deffir, est-ce que bon, kul yiwen d acu i yettxemmim, kul yiwen d acu i yezmer ad d-yini. Nesɛa diɣen akina asuji n le sport, ayen yeɛnan le sport di tmurt n Leqbayel, ama d la JSK, ama d l'équipe nationale kabyle. D'ailleurs, on a comme invité monsieur Axel Belabassi, le président de la Confédération nationale du football kabyle. Alors, d wigad-agi-ni i d les sujets i f ara d-nemmeslay, surtout mi ara d-nkumasi ay atmaten, tura s leɛqel kan, doucement, tamurt n Leqbayel, bon, à chaque fois, ad d-nini, tikkelt-agi atan dayen, rran s ddehn-nsen warrac-agi n lḥirak, ad nwali ass yelhan i tmurt n Yiqbayliyen, maca nettuɣal-d alamma d le point zéro, mi ara nwali iḍelli les Algériens i d-iruḥen ɣer Xerraṭa, ččuren-d Xerraṭa, ruḥen-d un peu partout, parce que je sais pas nekkini ayɣer ay xeddmen akk tikerkas-agi-ni, i wakken kan ad rẓen la mouvance-nni indépendantiste i yellan akken di tmurt n Yiqbayliyen, ɣas ma yella d awezɣi ad tt-rẓen neɣ d awezɣi ad tuɣal ɣer deffir, parce que tagi d tikti i d-ilulen deg idammen n imeɣrasen n tmurt n Yiqbayliyen, ɣef wayagi-ni i nesseḥbibir fell-as, d'ailleurs, ur nezmir ara ad nuɣal ɣer deffir. Akken i d-yenna, yella yiwen wawal daɣen akina, c'est une logique deg ddunit-agi-ni. Semḥet-iyi kan ad d-refdeɣ akarni-agi dagi-ni. Alors, akken i wen-d-nniɣ, ulac d acu i d-yettlalen meqqer deg ddunit-agi. Ḥala tixidas, ḥala lefḍuḥ akka i d-yettlalen d tameqqrant. Sinon, ayen akk i yellan yelha di ddunit-agi yettlal-d d amecṭuḥ, yettimɣur, yettnernay, alamma yewweḍ ɣer la fin-ines, di ddunit-agi-ni. Aṭas n les exemples i nezmer ad d-nefk, aqcic amecṭuḥ ad d-ilal d lṭufan, umbeɛd ad yimɣur alma yemmut, d ttejra ad d-lal, ad tt-nezreɛ d zzerriɛa, umbeɛd ad timɣur alma temmut, maca lefḍuḥ ggat. Wagini tura ẓriɣ aṭas ara d-ifehmen, parce que les anciens kan i izemren ad fehmen langage-agini. Lefḍuḥ ggat ay atmaten, d tecmatin, d tid i d-yettlalen d timeqqranin, umbeɛd ttmettatent au fur et à mesure du temps. Ça veut dire, ayen i xeddmen haka akk werbaɛ-agi d tikerkas, d lefḍuḥ ggat, d tameqqrant, mais ad tfetti, ad truḥ ad temmet. Maca nekni, d wid i d-ilulen d imecṭuḥen, aql-aɣ nettimɣur u mazal ad nimɣur u mazal le mouvement indépendantiste kabyle ad ikemmel ar zdat, parce que ma yella yensex daxel idammen-nneɣ nekni, nekni ad t-nefk i tarwa-nneɣ, tarwa-nneɣ ad tefk i tarwa-s, ma yeqqim-d yiwen di tmurt n Yiqbayliyen, mazal-it ad inaḍeḥ ɣef tlelli n uɣref aqbayli. Alors, akken i wen-d-nniɣ ay atmaten, bɣiɣ kan ad sɛeddiɣ azul i kra n yimdanen diɣen akina, qui sont en train de subir diɣen akina, le problème-agi-ni des intimidations, des arrestations-agi-ni d winnat, parce que nutni ay atmaten ttnadin de la petite bête. Tura ma yella ad nadin, ad afen les militants du MAK, les militants indépendantistes, c'est des gens sérieux, c'est des gens bien placés, xeddmen akkit, sɛan akk arraw-nsen d ixeddamen, ma d les jeunes i llan célibataires d ixeddamen akk i llan, ils sont tous sérieux, les étudiants-nneɣ diɣen akina, ils sont à la hauteur. Alors amek i xeddmen ay atmaten bac yettsemma ad rẓen lɛibad-agi-ni, ttnadin-asen-d les problèmes anda ulac-iten. Alors ttnadin-asen-d les problèmes anda ulac-iten. Voilà, ad s-d-nadin une petite bête, wa t-ṭṭfen s ṭunubil, wa t-ṭṭfen akka, sxedmen akka, wa, mkul yiwen d acu i s-d-ttnadin i wakken kan ad ten-awin ɣer leḥbas. Annect-agi nesɛedda-t-id en 2001, en tout cas, nekkini personnellement, j'ai subi ça en 2001, qqimen plus de 3 ans, ur d-ufin ara ssebba bac ad iyi-ṭṭfen. Mais quand même, ils ont réussi ad tt-id-afen. C'est pour ça i d-qqareɣ toujours vigilance i watmaten-nneɣ, tissit deg lvulan, ayen at tilufa-agi akkit merra, nutni d ayagi kan i ttɛassan, ad k-d-afen un petit problème de rien du tout, tu vas payer tout. Alors, nutni d annect-agi kan i ttnadin bac kan ad ilin, ad kuvrin iman-nsen, quoi. Alors, d acu i d-nniɣ akken tura par rapport ar wannect-agi-ni, bɣiɣ ad sɛeddiɣ, ad d-mmeslayeɣ agi-ni ɣef wayen i yeḍran à peu près. D'ailleurs, ad sen-rreɣ tajmilt tameqqrant i warrac-nneɣ di Tizi Uzzu, qui ont fait une grande réunion ussan-agi-ni deg At Ɛebdelmumen, anida ils ont fait la restructuration de la section At Ɛebdelmumen, i ma rreɣ tajmilt tameqqrant i warrac akk n At Ɛebdelmumen, i les militants n tmurt n Yiqbayliyen s umata. Par rapport à l'équipe nationale kabyle, diɣen akina i iqedcen aṭas, ad neǧǧ gma-tneɣ Aksel Belɛebbas ad d-yemmeslay f annect-agi-ni, maca ur bɣiɣ ara ad ttuɣ kan arrac-nneɣ n l'équipe nationale kabyle de Soutepou. Le Soutepou-agi-ni ay atmaten, c'est un sport du combat. Anida il y a une équipe nationale kabyle i iruḥen ussan-agi-ni ar Bamako, i turar diɣen akina dinna, tanemmirt-nsen i warrac-nneɣ i irefden annay aqbayli s nnif d lḥerma, et en plus ssawḍen, ils sont classés deuxième, même l'Algérie, elle a été classée deuxième d'ailleurs. C'est le Mali i yellan champion. Ad sen-rreɣ tajmilt tameqqrant i warrac-nneɣ, vraiment, tajmilt tameqqrant. Alors, yella deg-sen, llan tlata, rebɛa yid-sen i yellan. Yella Lyas Saki, 33 ans, yella Yidir Bessati, 25 ans, yella Muḥend Ɛemriwa, Ɛmimur, ouais, Ɛmimur, 30 ans, yella Fahed Belqasem, ouais, 33 ans, d l'entraîneur-nsen, Ɛebdennur Cekal, 40 ans, i ma rreɣ tajmilt tameqqrant diɣen akina, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen tameqqrant i warrac-nneɣ, parce que ay atmaten, l'équipe-agi, d wigad-agi-ni mi ilaq ad nefk lkuraj d ameqqran, parce que l'Algérie, ur ten-tṛukuni wara en tant que sportif international, i wakken ad qedcen, neɣ i wakken ad ten-tɛawen, ad ten-tfinansi, ad ten-tawi ad qedcen, nutni, ils ont, sɛan nnif, sɛan lḥerma, sɛan leqder, sɛan tissas akken i neqqar akkenni. Eh ben, ils ont créé leur groupe. Et après, bien sûr, le MAK, le JPK, on a travaillé un petit peu avec eux. Nqedc yid-sen, ad sen-rreɣ tajmilt tameqqrant i les jeunes-nni, qedcen yid-sen, i sen-ifkan afud diɣen akkin-a. Et rien n'empêche que ruḥen ar dinna, et en plus, wwin-d la deuxième place. Même l'Algérie, il a été classé le deuxième, ula d nettat. Ça veut dire, l'Algérie, avec tout l'argent i sɛan, avec toutes les organisations i sɛan, avec toute la politique i qedcen, i wakken ad sbedden les équipes-nsen, eh ben, l'équipe nationale kabyle ur sɛin ara aucun moyen, mais ruḥen s nnif-nsen, s lḥerma-nsen, yernu wwin-d les résultats i d-tewwi l'équipe nationale algérienne. Ça veut dire, ay atmaten, d tajmilt, d tajmilt tameqqrant, d zzux ara nettzuxxu kan s warrac-agi-nni-nneɣ i yesɛan hagi lkuraj, parce que aṭas yid-sen i yettruḥun, ttawin adrapu kabyle, maca tikkelt-agi-nni, l'équipe-agi, ils étaient présentés comme une équipe nationale kabyle. Ça veut dire, tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i l'équipe-agi-nni-nneɣ. Alors ad nuɣal tura ɣer watmaten-nneɣ i yettwaṭṭafen, neɣ ɣer watmaten-nneɣ i d-ssawalen akka ɣer leḥbas, neɣ i d-ḥebsen deg uxeddim-nsen, am gma-tneɣ Murad. Bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal zgelli-nneɣ. Tura d lawan-is akka i ilaq kan ad t-id-nini. Win ur nesɛi tagmat ay atmaten, ur yettɣama tajmaɛt, wagi d awal iqqar-iyi-t-id jeddi Ḥsen, ad fell-as yeɛfu Rebbi. D lemtel aqdim n teqbaylit, win ur nesɛi tagmat, ur yettɣama wara tajmaɛt. Ɣas ma yella tajmaɛt-nni teldi i yal yiwen, i yal yiwet, maca ma ur tesɛiḍ ara tagmat, awal-ik ur yettaẓay ara, ur tesɛuḍ ara lǧehd, ur tesɛuḍ ara ttaɛzima i wakken ad tqerrbeḍ ɣer zdat. Ɣef wayagi-nni i d-neqqar afus deg ufus i tlelli, ay atmaten, ulac nnig tegmat, ulac nnig tdukli, surtout mi ara yili d ṭṭiq. Parce que ma d-yaweḍ lawan n ṭṭiq, yenna-yak Lwennas, d ddiq i d-yettban urgaz, d win iṣebbren i laẓ. Di ddiq i d-yettban kulci. Alors ihi, ay atmaten, presque newwi-d awal ɣef wayen akk i bɣiɣ, i nebɣa ad nemmeslay daɣen akkin-a. Et tella yiwet n lḥaǧa, ugadeɣ ad tt-ttuɣ, ilaq ad tt-id-iniɣ tout de suite uqbel ad fkeɣ awal i yinebgawen-nneɣ n lḥerma. Ussan-agi-nni, mačči ussan-agi-nni, ça a duré quand même, depuis le 12 janvier, le 11 janvier soir. En fait, il y a un ami, un militant, qui s'appelle Amrid, i iruḥen à l'université Tizi Ouzou. Alors, ma tkecmeḍ à l'université, c'est normal, tu vas déposer la carte d'identité-inek, neɣ la pièce d'identité-inek, à le poste garde. Alors, la police algérienne coloniale, ruḥen-d ar din à l'université, jemɛen les pièces d'identité-nni, les militants du MAK, ça veut dire les agents de sécurité qui travaillent dans les universités en Kabylie, c'est des agents des services d'insécurité du colonialisme algérien, ay atmaten. Parce que terrive-aɣ-d ussan-nni iɛeddan déjà di Bgayet, on a dénoncé, on a démasqué des agents des services secrets i iqeddcen daxel l'université, soi-disant c'est des agents de sécurité normales, civils, quoi, parce que ils ont pas le droit quand même de mettre de la police dans les postes de garde de les universités. Non, mais rien n'empêche qu'ils font ça, quand même, c'est des agents infiltrés dans les agents de sécurité, i iqeddcen yid-sen, d'ailleurs, ruḥen, disons, ils ont récupéré les pièces d'identité-nsen, ur tent-id-wwin ara, mazal ur tent-id-jemɛen ara ar ass-agi-nni. Et voilà, ilaq ad naf, ay atmaten, ttawil amek i nezmer ad nexdem i le pouvoir-agi-nni, parce que ma yella ad aɣ-ittekkis akkagi-nni, tura, ayagi d-heddreɣ-agi, heddreɣ-t-id i liḥirakist-agi-nni, i s-yettaken akka afud i wid ur ilaq ara ad sen-fken afud. Parce que ma yella tettakeḍ afud i le pouvoir algérien colonial, qui est en train d'écraser, neɣ lukan ad afen, lukan ad afen, nnefs ur d-ittali wara, lukan ad afen. Lukan ad afen l'oxygène ad aɣ-t-kksen. Kunwi s igad-agi-nni i ten-ittɛawanen akkagi-nni, ay atmaten, d lɛib fell-awen, parce que d taqbaylit kan i wen-ifka lḥal, d tamurt-nwen kan i wen-ifka lḥal, d atmaten-nwen kan i wen-ifka lḥal. Alors, ay atmaten, presque newweḍ-d ar winat, et voilà, après, au fur et à mesure daɣen akina, mazal llant tlufa nniḍen i f ara d-nemmeslay, i mazal diɣen atmaten-nneɣ, i mazal ttcaraɛen ar ass-agini, mazal-iten ar tura ttcaraɛen, mazal-iten ar tura sɛan des problèmes avec le colonialisme-agini algérien i ɣ-d-iceggeɛ hagi Sidi Rebbi lɛalamin ar zuf n iqerray-nneɣ. Alors on va essayer, uqbel kan ay atmaten, win i yebɣan ad d-intervenir d amezwaru kan zeg-wen, il est prêt ad d-iceggeɛ message, je vais l'appeler de suite. Murad At Mimun, il est là, tanemmirt-ik a gma Murad. Ouais, j'ai reçu ton message. Gma-tneɣ Lezhar Bessaɛdi aussi, il est là, Aksel Belɛebbasi, il est là. Très bien, tanemmirt-nwen. Je vais donner la parole à gma-tneɣ Murad, parce que vraiment, ussan-agi-nni teṭṭalayem d acu i iḍerrun par rapport à l'affaire-nni-ines, diɣen akina, anida ḥebsen-t-id deg uxeddim, yernu il est en justice, ay atmaten, ur ẓriɣ ara nekkini anda i tetteddu tmurt-agi-nni. Irgazen am igad-agi-nni, imi ilaq ad nefk afud, imi ilaq ad sen-nefk lfurṣa i wakken ad qedcen, i wakken ad awin taqbaylit ɣer zdat, neɣ i wakken ad awin le journalisme-agi-nni yeṣfan, yesɛan tafat, yesɛan, amek ad d-nini, rruḥ, parce que un jeune, c'est un jeune, tzemreḍ ad tesɛuḍ l'espoir, tzemreḍ ad tesɛuḍ asirem ar ɣur-s, parce que d le jeune i yella, yetteddu ar zdat, mazal yettqerrib i gma-tneɣ Murad. D yiwen ujournaliste ameqqran diɣen akina, ur yettagad ara, yettefẓar awal-is, akka, c'est akka, c'est le premier i d-yewten afus-is f ṭṭabla, c'est le premier qui a invité akk les tendances politiques sur le terrain politique en Kabylie, neɣ en Algérie. Eh ben, ur ḥemmlen ara irgazen am igad-agi-nni, ɣas ma yella, c'est pas obligé ad yili d amilitant n lMAK bac ad ndafeɛ ɣef yiwen, parce que atan iceggeɛ-iyi-d yiwen message, yenna-yak Murad, bon. Nekni nettnaḍaḥ ɣef tlelli, tilelli n umeslay, tilelli n kullec. Mkul yiwen yesɛa tilelli-ines. D'ailleurs, uqbel kan, mi d-nehder akka ɣef tlelli, même igad-agi d-ikkaten akka deg Ɛellawa, deg Takfarinas par rapport ar les clips-nsen. Non, ay atmaten, nekni on est libre, afennan-nneɣ yella yesɛa la liberté-ines ad iɣenni neɣ ad icnu, ad d-isbeggen ayen i yettḥussu deg lfenn-ines, win yettdisinin ad t-id-isbeggen deg ldisan-ines, win ixeddmen le théâtre, win ixeddmen les films, win ikettben, win, mkul yiwen deg lǧiha-ines, ay atmaten, yesɛa tilelli-ines i wakken ad iqdec s wayen i yebɣa netta, s wayen i yeẓra d ayen yelhan. Bien sûr, ur ilaq ara ad iffeɣ di nnif di lḥerma, maca, ay atmaten, ur ilaq ara ad tettnadim la petite bête akkagini, ad tettruẓum irgazen, atan ur aɣ-teǧǧim yiwen, ma d Yidir, d Ayt Mangellat, d Takfarinas, d wihin, d wihin, d wihin, ay atmaten, non, c'est pas comme ça que ça se passe. Surtout, surtout, surtout quand ça concerne l'art en lui-même, neɣ le travail artistique en lui-même. D lɛib fell-aneɣ ad nekcem deg tigad-agi-nni. Ma yella akkagi d timsal n lpulitik n tsertit, aya nezmer ad d-nemmeslay akka ɣef yiwen, parce que d netta i d-igren iman-is ɣer tsertit. Maca, mi ara nkumasi ad nekcem daxel le travail artistique n yergazen, neɣ les journalistes, neɣ winat, non. Et c'est pour ça qu'on défend, nekni, akken i s-yenna Lwennas, yenna-yas, c'est pour ça que je me sens franchement le patriote de toutes les patries opprimées. Alors, on est là pour défendre toutes les libertés et on est là pour construire un État kabyle laïque et social et démocratique. Ulac dinna ssin d usawen. Ulac dinna wagi wacu i ixemm akka, neɣ wagi wacu i ixemm akkagi. Tixerta i l'hypocrisie deg leɛnaya-nwen, ay atmaten-iw iqbayliyen. Alors, tout de suite, ad s-fkeɣ awal i gma-tneɣ Murad At Mimun, ara ɣ-d-yemmeslayen, ara ɣ-d-yawin un témoignage ɣef wayen i yesɛedday akka deg ussan-agi-nni. I ssarameɣ daɣen akken Iqbayliyen d Teqbayliyin ad ilin ɣer tama-s, i wakken ad nesseḥbiber ɣef yergazen neɣ ɣef tlawin i yecban irgazen am igad-agi-nni, neɣ tilawin diɣen akina i nesɛa di tmurt n Iqbayliyen i iqeddcen. Ilaq nekkni ad nesseḥbibren fell-asen. Ma yella ur nesseḥbaber ara nekkni ɣef les militants-nneɣ, ma yella ur nesseḥbaber ara nekkni ɣef les journalistes-nneɣ, ma yella ur nesseḥbaber ara nekkni ɣef les avocats-nneɣ. D'ailleurs, je rends hommage syagi daɣen akina i gma-tneɣ Ḥewwali neɣ i gma-tneɣ Dekkan, i iqeddcen vraiment s wulawen-nsen, i d-ittebdaden ɣer les militants indépendantistes neɣ mačči indépendantistes, lmuhim nutni ttebdaden ɣef lḥeqq, anda i yebɣa yili yiwen ad bedden ɣer tama-s. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant i yergazen d tlawin i yettaken afud i uɣref aqbayli i wakken ad yaẓ ɣer zdat. Alors, ad ɛerḍeɣ ad ssiwleɣ i gma-tneɣ Murad. J'espère qu'il est là, en tout cas, oui, il est là, mais bon, j'espère qu'ad t-id-neṭṭef. J'espère ad t-id-neṭṭef. Azul fell-ak a gma Murad. Allô? Très bien, keččini tesleḍ-iyi-d, ula d nekkni nsell-ak très très bien. Azul fell-ak a gma Murad, ansuf yes-k ar Teqbaylit TV, ar Siwel. Awal ar ɣur-k, par rapport ar wayen akk i d-yeḍran ussan-agi-ni, la justice-agi-ni, d ixeddim-agi-ni, d ɛennak-ini-inek et tout. Eh ben, c'est pour ça d'ailleurs i k-id-neɛreḍ iḍ-agi, i wakken ad ɣ-d-tawiḍ le témoignage-inek en direct sur Taqbaylit TV, sur Siwel. Ansuf yes-k, awal ar ɣur-k a gma Murad. Tanemmirt, Malek, azul fell-ak, azul akk i wid d tid ɣ-d-yettmuqulen tura ɣef tiliẓri n Teqbaylit TV, s yal tama d tirni, ama dagi di tmurt n Leqbayel, neɣ dinna di Fransa, d iɣriben, ansi bɣun ttwalin-aɣ-d lawan-agi. Tanemmirt, wakken ad nesɛeddi di tizi n wass-a tiɣri-nneɣ neɣ awal-nneɣ ɣef temsalt-agi si tebdiḍ awal. Lameɛna uqbel ad d-iniɣ awal-iw, ad k-rreɣ tajmilt i keččini, ad rreɣ tajmilt akk i yal aneɣmas, yal aqbayli i d-ibedden ɣer tama-w di taluft-agi, d akk d imḍebbren n tiliẓri deg i qeddceɣ yakan, tiliẓri n TRTV, aḥuddu aḥunnu fell-asen. Tamsalt deg-sen, mačči d tamsalt n wass-a, lameɛna d tamsalt i d-ibdan s wayen umi nsemma, ẓriɣ ara, entre guillemets, lḥirak neɣ la révolution neɣ ɣer tama-w. Imi iban-d aṭas n tmucuha, am akken tḍefrem, ixleḍ di taluft-agi, d akk d imḍebbren n tili, d acu, ẓriɣ deg yisehtrif, kul yiwen d awal i d-yettawi. Nekkni am yal tikkelt akken i t-id-tenniḍ deg wawal-ik, s wid yumnen s tlelli umeslay, yumnen s ṛṛay ɣer wayeḍ akken qqaren, ar tidet kan ad nessaweḍ. Lameɛna ayagi s unbeddal i d-yeḍran di tallit-nni, d ayen aṭas tiliẓri tɛawed i imawlan, imawlan ijdiden i yuɣalen ɣef uqerray n tiliẓri n TV, n Lezzayer TV, bekksen-d i wakken ad mḥun akk ayen yellan d tilelli umeslay, ayen yellan beɛda diɣenna d taqbaylit. Imi teẓriḍ di tallit-nni, kra akken n werbaɛ yellan sɛan afus n akk imḍebber n lɛesker aqdim i yemmuten neɣ i yettwanɣan, Gayed Ṣaleḥ, nniɣ-d, wwin-d afud i wakken ad mḥun akk ayen yellan d ahil neɣ d leqdic n teqbaylit di tiliẓri n Lezzayer TV. Amezwaru si d-zwaren d nekkini, lliɣ qedceɣ tella tettwakkes, ula d nekk suffɣen-iyi-d, sin akin suffɣen-iyi-d carrément, yeɛni, syin ur xeddmeɣ ara 7 wagguren. Lameɛna ayagi akk ahat nessusem, ur d-nenṭiq ara, ur d-yuli ara wawal. Acu kan tin akk i tent-iɣelben, d akken tewweḍ temsalt armi tewweḍ ɣer teɣdemt n Lezzayer, yeɛni ar la justice, deg-i tettutuham d akken nxeddem la main étrangère, wid diɣen yebɣan ad déstabilisin tamurt n Lezzayer. Ayagi axaṭer nekker-d di tama-inu, ẓriɣ, n Lezzayer TV, nekker-d tselwit iɛeddan anda Leqbayel iqeddcen di tiliẓri-agi, i wakken ad ɣunzan leqdic n tefranin-nni, kan imḍebber n tiliẓri-agi ad iṭṭef ṛṛay yecban wagi. D ayen i ɣ-yeǧǧan wass-agi nufa-d iman-nneɣ di teɣdemt, la nettazzal, nniɣ-d ɣef taluft-agi ur neẓri ara aseggas-a anda tetteddu, ugar kan tacciwin ar aseggas-a mazal sin imsejjamen ahna di lḥebs n Lḥerrac ɣef, ahat ɣef ttehmat yecban tigi am Malik. Tanemmirt-ik, a gma-tneɣ. Bɣiɣ kan ad ak-d-iniɣ, par rapport à les émissions i txedmeḍ keččini dinna, par exemple, nekk ma d-waliɣ aṭas n les émissions i txedmeḍ, nẓer-d hagini aṭas n les militants, surtout la dernière anda i yella Waksal Belɛebbasi, aṭas n les militants nniḍen i d-tewwiḍ ɣer dinna. Est-ce que ça a joué un rôle par rapport ar ustixer-ik keččini, neɣ surtout ar tiktiwin-ik ɣef tmurt n Leqbayel, quoi? Bla ccek, ayagi d ayen ibanen amalak, axaṭer lemmer ufan déjà yakan ussan-nni aṭas, yeɛni, n tikkal, deg waṭas n tikkal, yeɛni, mi ara tili la pression fell-i, acḥal n tikkal s timmad-iw ssawḍeɣ, j'ai déposé ma démission, rien que parce que quand wid fell-aneɣ s ddra, lecɣal, werǧin qbileɣ, werǧin ddiɣ deg ubrid yecban wigi, axaṭer ttamneɣ s tlelli umeslay, ttamneɣ s tlelli n ṛṛay, ttamneɣ d akken ma nebɣa ad naẓ ar zdat, ilaq ad nsel i yal yiwen, ilaq ad nefk awal i yal yiwen, i wakken ad yessiweḍ tiɣri-ines, neɣ i wakken ad yessiweḍ ahat ayen si ggumen, neɣ ayen si yettxemmimen. Lameɛna, am akken teẓriḍ, ahat tadwilt di kra kan iseggasen tuɣ tesɛa amkan di tmurt n Leqbayel, di yal tikkelt ahat d ayagi i yugaden ur ten-neǧǧa ara ad ṭṭfen ṛṛay yecban ṛṛay n taggara-agi, ama s ustixer-inu neɣ ama s uḥbas n tedwilt, axaṭer ẓran deg waṭas, beɛda, ma akken teẓram, tiliẓri n Lezzayer TV, imawlan-is d Leqbayel, imḍebber-is amezwaru d Aqbayli, di tallit-agi iɛeddan ɣef wagi ttmeslayeɣ, lketṛa n wid ixeddmen dinna d Leqbayel, alors, ahat ugaden la réaction n tmurt n Leqbayel par rapport à ça, cukkteɣ d ayen i yi-ǧǧan, d ayen i ten-iǧǧan, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akka, iḥettem fell-asen lḥal, ǧǧan-iyi qedceɣ dinna, ǧǧan-iyi ahat, ma zemreɣ ad t-id-iniɣ akka, gar, entre guillemets, xedmeɣ ciṭuḥ ṛṛay-iw, d acu d ṛṛay xedmeɣ, fkiɣ awal i yal yiwen, ɛerḍeɣ ad fkeɣ awal i wid iṣuḥ wawal, beɛda ama d imeɣnasen yessawalen i tmurt n Leqbayel, ama d les chrétiens, ama d wid umi ttwakksen les passeports, ad qqal ad yawi awal ɣef wayagi, ama d udmawen nniḍen yettwassnen di tsertit, xas ulamma ur sɛin ara issaɣen akked tmurt n Leqbayel, lameɛna d udmawen iɣunza udabu, ɣunzan wid iḥekmen, amedya d Racid Yeḥya, ayagi akk ahat ur d-yusi ara di lxaṭer-nsen, ttraǧun, yeɛni, ttraǧun, ma zemreɣ ad d-iniɣ ahat une occasion, neɣ tagnit yecban tagi, i wakken i d-sbabben akk ayagi ttidireɣ ass yecban ass-a. Donc, tanemmirt-ik, a gma Murad. Et en tout cas, ayen i txedmeḍ keččini, txedmeḍ kan ixeddim-ik, parce que ixeddim n ujournaliste d ixeddim anida ilaq ad inaḍeḥ, d'ailleurs, ɣef tlelli n umeslay, parce que netta, déjà, d ameslay-nni s i iqeddec. Et en plus, ilaq ad yefk akka awal i yal yiwen, i yal yiwet, i keččini d annect-agi txedmeḍ. En tout cas, c'est tout à ton honneur. Kullec d zzux i nettzuxxu s yes-k nekkni. D'ailleurs, nekkini d yigad i yecban, neɣ les militants neɣ du mouvement pour l'autodétermination de la Kabylie, amussu n ufran iman n tmurt n Yiqbayliyen, ad yili ɣer tama-k, ass-a, azekka, alamma d aẓekka, akken i neqqar akkenni, ad yili ɣer tama n yal yiwen, n yal yiwet, mi yebɣa, mi yetteɛraḍ udabu-agi amhersan amesbaṭli ad as-yekkes lḥeqq-is. D'ailleurs, txedmeḍ une émission di ɛnakina ɣef les passeports i d aɣ-kksen, safi tura presque 4 snin u nṣ ayagini, tura 5 snin ayagini. Nekkini personnellement, rujaɣ aniwa i izemren ad d-ihder akka fell-aneɣ, nxaq, neqqim-d dagi deg tlata neɣ deg rebɛa di Fransa, d gma-tneɣ Yuba n Tala Ḥemmu deg l'Afrique du Sud, d warrac-nneɣ i yellan di tmurt, d'ailleurs, ad neǧǧ gma-tneɣ Lezhar Besɛdi, netta yessen adossier-agi-ni mliḥ. Ur d-nufi wara yiwen i yesɛan akka lkuraj, à part keččini, d gma-tneɣ Pika, di ɛnakina, i ixellṣen, di ɛnakina, ula d netta kksen-as amkan-is deg ixeddim-is par rapport à l'engagement-ines envers la liberté, axaṭer ma yella ur nettnaḍaḥ ara, wagi as-nini le MAK ur nettnaḍaḥ ara fell-as, wagi as-nini le RCD, wagi as-nini le FFS, dɣa ad aɣ-d-afen abrid, imakken ad aɣ-d-afen am akken neḍɛef, i wakken ad aɣ-rẓen, neɣ ɣef wayagi-nni i d-neggar tiɣri i Iqbayliyen, i Teqbayliyin, ad nedduklet ar yiwen umkan, surtout ɣef leḥwayeǧ i ɣ-isduklen, neɣ leḥwayeǧ i yesduklen akk aɣref aqbayli, mebla ma nenna-d anida i teddiḍ deg tsertit, neɣ d acu d tiktiwin-ik. Annect-agi-nni, akken i k-d-nniɣ, c'est tout à ton honneur. Tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant imi d-terriḍ i leɛraḍa-nneɣ, d'ailleurs, ass-agi-nni. C'est un honneur daɣen akkin pour moi et pour Taqbaylit TV d'avoir keččini akkagini gar-aneɣ. Awal-ik aneggaru, a gma Murad, i wakken ad nefk awal i watmaten-nneɣ nniḍen i yettrajun. Tanemmirt, ma d tikkelt nniḍen i keččini. Tanemmirt i tiliẓri n Teqbaylit TV ɣ d-yeldin tawwurt i tikkelt nniḍen i wakken ad d-nini tamuɣli-nneɣ, ad d-nini ahat kan ayen nettxemmim d ayagi kan i yellan, ad rreɣ tajmilt i yal yiwen d yal yiwet i d-ibedden ɣer tama-w. Awal-iw n taggara i tikkelt nniḍen, d tadukli kan, tadukli, tadukli a Leqbayel, axaṭer tadukli gar-aneɣ akken i d-nniɣ, d nnger kan i ɣ-yeggunan, d nnger ara ɣ-iraǧun ass-a neɣ azekka. Awal-iw ar da. Tanemmirt i tikkelt nniḍen i kečč, a Malek, ɣef ibeddi-inek ar tama-w. Tanemmirt i tegnit-agi i tefkiḍ i wakken sɛeddaɣ awal-iw. Azul fell-ak, azul i tikkelt nniḍen, yal yiwen d yal yiwet i tettwalim akka lawan-agi Taqbaylit TV, tudert i Teqbaylit TV, tudert i Teqbaylit. Tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt tameqqrant i gma-tneɣ Murad At Mimmu, d yiwen n ujurnalist ameqqran i iqeddcen di la chaîne Lbilad ussan iɛeddan d ayen i teṭṭalayem. Il a subi beaucoup d'intimidation. Aql-aken-id teṭṭalayem, staxren-t-id deg uxeddim-is. Ttcaraɛen-t akk, yebɣan ad t-awin ar lḥebs daɣen akkin, ɣef wayagi-nni ay atmaten, ad nuɣal diɣen alma d awal-nni, afus deg ufus ay atmaten, ad nbeddet ɣer tama n watmaten-agi-nneɣ. En tout cas, nekkni s umussu n ufran iman n tmurt n Yiqbayliyen, werǧin ad neǧǧ Aqbayli yettuḥeggren, neɣ werǧin ad neǧǧ Aqbayli ma yella adabu-agi amhersan amesbaṭli yebɣa ad as-ikkes di lḥeqq-is, neɣ ad t-iḥqer, neɣ ad t-iḥegger. Nekkni ad nili toujours i lebda ɣer tama n uɣref aqbayli, yebɣu yili n lmak, mačči n lmak, nekkni ad nili mgal yal yiwen i yebɣan ad iḥeqqer neɣ ad isɛeddi lbaṭel neɣ ad isɛeddi ṭṭiq ɣef mmi-s n teqbaylit. Nekkni ad nili toujours ɣer tama-nwen i lebda, ulac dinna sin d usawen. Ad nuɣal ar le sujet-nneɣ nniḍen, neɣ, bon, nkemmel kan deg wawal-nneɣ, en tout cas. Mkul yiwen ad d-yini ayen i yebɣa, mais en tout cas, ad s-nefk awal i gma-tneɣ Lezhar Besɛdi. J'espère que t-id-afeɣ en ligne. Gma-tneɣ Lezhar, awal ɣur-k a gma Lezhar. J'essaie de t'appeler. J'espère que k-id-neṭṭef. Azul fell-ak a gma Lezhar, azul fell-ak d ameqqran, gma-tneɣ Lezhar Besɛdi. C'est un membre, c'est un militant actif indépendantiste kabyle, membre du RK. C'est un membre daɣen akina deg le collectif i yettnaḍaḥen ɣef ipaspuren-agi yettwakksen. Ad ak-nini azul fell-ak, azul d ameqqran a gma-tneɣ. Awal ar ɣur-k, tesliḍ-d akkagini i wayen i f-id-nehḍer gma-tneɣ Murad d nekkini, wayen i f-id-nehḍer ass-agini. Awal ar ɣur-k, surtout par rapport temsalt les passeports, parce que kunwi tqedcem aṭas ɣef les passeports-agini. D'ailleurs, ad wen-rreɣ tajmilt tameqqrant, ama d kečči, ama d arrac n APF i iqeddcen yid-wen, ama d Lmulud Ḥemrani, neɣ d Lyasin Lecci daɣen akina, ad wen-rreɣ akk tajmilt tameqqrant. Tanemmirt-nwen, tanemmirt tameqqrant ɣef wayen i tqedcem. I par rapport à les passeports-agi, d wayen i iḍerrun akkit, awal ar ɣur-k, a gma Lezhar. Tanemmirt, azul i tikkelt nniḍen, azul i yimsefliden, ahat ad ttsellimeɣ. En même temps, ad ttiniɣ azul i gma-tneɣ Murad, puisque yella iɛedda tura, nḥuss s temsalt-is, nettwaqreḥ mliḥ, ɛla xaṭer ur d-nemmuger ara aṭas imeɣnasen i ɣ-yefkan awal akken i yexdem gma-tneɣ Murad, yerna si lmut n Ṭaher Ǧawed, ur d-nufi ara ameɣnas i yellan engagé neɣ ixeddmen ccɣel-agi, neɣ tɣamsa am Mass Murad n Ayt Mimmu. D-uɣaleɣ kan ɣef temsalt-agi les passeports. Tamsalt les passeports, akken i tt-nefhem, yerra-tt udabu azzayri, c'est un élément de chantage gar ifassen-is, i wakken ahat ad t-yaweḍ ad yerẓ imeɣnasen neɣ ad ten-yerr ɣer deffir. Aṭas imeɣnasen i yettwakksen ipaspuren, llan kra déclarin, llan kra ur déclarin ara, ahat umnen d akken ma ruḥen s tin n leɛqel neɣ s tin ddaw ṭṭabla ad ssiwḍen ad ten-id-récupérin. Maca nwala ulac aṭas ur yessawḍen ara ad ten-id-récupérin. Nebda une série d'actions avant kan ad yebdu, isem-is, umussu-agi umi qqaren lḥirak gar tacciwin, neɣ tanekra di tmurt n Lezzayer. Nexdem une série d'actions, yiwet d'ailleurs d Mass Murad Nayed Mimun, i tt-id-ikubrin di Ḥesnawa, yefka-yaɣ tadwilt, nruḥ ar ɣur-s, nefka-d awal-nneɣ avant ad teɣleq Dzayer TV, avant ad tbeddel ifassen, pour être bien précis. On a dénoncé. Après, on a programmé une série d'actions. Nessa nexdem un rassemblement dans chaque daïra, neɣ ideg llan imeɣnasen i yettwakksen ipaspuren. Allô? Allô, tuɣal-d. Oui, gma-tneɣ Malik. Ur ẓriɣ ara ma teslam di la partie-agi taneggarut i d-nniɣ neɣ ala. Non, ur s-d-nesli ara. C'est mieux ma tɛawdeḍ. Voilà. Nniɣ-ak, nexdem rassemblement amenzu dagi Tizi Wezzu, yessi nebda, d-nanunsi belli atan ad nexdem série d'actions. Dagi nefka awal aṭas imeɣnasen, aṭas les acteurs de la société civile, mačči kan ugad tabaɛen amussu n tmurt n Leqbayel neɣ tmanit, nefka aussi awal i yibukaṭuten anda i d-nnan belli d tama-nneɣ, même la Ligue algérienne des droits de l'homme, iruḥ-d yenna-d comme quoi ils sont au courant de la situation, maca ttafen toujours blocage ma ruḥen ad xedmen des rapports nous concernant. Après, nenna nserreḥ une autre, nenna nserreḥ un la série d'actions, nessaweḍ ar rassemblement di Buɣni. D ayen i nettwaḥbes 12 n tsaɛtin, 6 tsaɛtin ɣer la police, 6 tsaɛtin ɣer la gendarmerie, après serrḥen-aɣ-d deg yiḍ. Après nessawel-d s rassemblement nniḍen di Micli, ami nruḥ ad t-nexdem di Micli, lukan d ḥal iserbasen dagi n tmurt n Lezzayer ṭṭfen amkan. Après tebda la suite n lḥirak, c'est quelque chose qui nous a vraiment, ma hwa-yak, mis à l'écart. Parce que il y a un engouement, makken Leqbayel bɣan ad s-fken la chance taneggarut i Lezzayer, wagi tamuɣli-inu. Après nuɣal cwiṭ ɣer deffir, neẓra d akken ur nezmir ara ad nmobiliser, neɣ les gens considèrent que l'affaire des passeports, elle n'est pas prioritaire. Parce que llan des emprisonnements, il y a de la violence de la part de l'État algérien. Donc, nwexxer cwiṭ tamsalt-agi les passeports du côté mobilisation. Maca neqqim toujours nettmédiatiser, toujours nettaru, nura, isem-is, uriɣ tabrat i Human Rights Watch tikkelt iɛeddan, on l'a rendu public. Uriɣ yiwet n tebrat s yisem n Collectif pour la liberté de conscience, isem-is, Amnesty. Maca ɣas ruḥen-d imeɣnasen n Amnesty ar ɣur-neɣ, wwin des informations nécessaires, maca ur nwala ara une suite de leur travail, axaṭer ma nitni ttwaḥerṣen deg uxeddim-nsen. Dagi iban-d akk belli ulac ameɣnas ǧǧan ur t-ḥrisen ara. Daɣen on a lancé le travail, axaṭer ma nitni ttwaḥerṣen. On a attaqué d'abord, isem-is, des communes, les chefs de commune, des présidents. Bon, neẓra belli mačči d nitni i yellan responsables. Donc, ceggɛen direct les avocats-nsen pour nous dire belli ils sont pas responsables. Du moment que c'était l'interface légale avec qui on pouvait discuter. Sin akkin nɛedda, isem-is, la wilaya, dagi tikkelt tamenzut, ssufɣen-aɣ-tt-id débouté de forme. Après, nɛedda tikkelt-agi, ahat akka ssmana ar zdat, neɣ, d'ailleurs, d Mass Ḥakim Ṣaḥeb i yeṭṭfen adossier-agi, ad s-rreɣ tijmilt. Ahat akka ssmana ar zdat, on a décidé d'attaquer le ministère-agi de l'Intérieur directement en justice. Neẓra d akken belli tamsalt ur d-yettawin ara, neẓra d akken adabu azzayri ma yeqsed ad yeḥbes lḥaǧa, yecleɛ di tagi izerfan, neɣ yettaf toujours amek ara iɣum lḥaǧa sur le plan juridique. D'abord, même lwali s timmad-is, nniɣ-d comme quoi mačči d netta. Di la réponse i d-yefka. Sin akin, une fois, nekkni, notre objectif tura, nebɣa kan ad népuiser les recours internes. Une fois nekfa les recours internes, on va passer vers l'international. Maca nezmer aussi ad nexdem une procédure sur l'international en parallèle. D acu kan, ugad i ɣ-d-ikonseyin, ma d les avocats, ma d imeɣnasen n izerfan n umdan, ad k-qqaren les organisations, les ONG i yettḥamin ɣef izerfan n umdan, ttaṭṭafent ara au sérieux les affaires, ama walan d akken on a épuisé les recours internes. Donc, ahat akka kra n wussan neɣ d acu, sûr ad ɣ-d-rren un refus, neɣ ad yesɛuẓẓeg le ministère-agi de l'Intérieur, sin akin ad nɛeddi ɣer zdat. En même temps, nceggeɛ tanak CMA, tikkelt iɛeddan, yebɣa ad yessiweḍ tamsalt-nneɣ leǧnas yedduklen, nefka-yasen, nɛemmer-asen les déclarations, eh bien, i sen-nefka ismawen-nneɣ, i sen-nefka des informations nous concernant pour leur confier la mission de nous défendre. Ata tamsalt-agi, le passeport, liḥala ɣur tella. Nesḥassef aṭas, axaṭer llan kra n yimeɣnasen, amedya d Mass Racid Kadi, deg yuɣal am wakken isebbel tarwiḥt-is, yerriski-tt, yetraversi lebḥer, d argaz n tebɣest, d argaz avec qui nnuɣeɣ aṭas, aṭas, d wid i nnuɣeɣ, ččiɣ yid-s tagla d lemleḥ, ma yella d-yesmeḥsis i tedwilt-agi, ssawaḍeɣ-as azul. Tanemmirt-ik, a gma Lezhar. Acu bɣiɣ ad k-d-iniɣ, bɣiɣ ad k-poser une question par rapport à le travail-agi d-tenniḍ, les déclarations-agi-ni i nestenya akka-gini, nekkini diɣen akin tewweḍ-iyi-d la déclaration-agi, je l'ai signée, bien sûr, je l'ai remplie, je l'ai signée. Et d'ailleurs, je lance un appel i warrac-nneɣ i mi kksen ipaspuren-nsen, ad signin les attestations-agi, wid ur d-nufiɣ ara, ad ɣ-d-contactin, ad sen-nceggeɛ i wakken ad t-id-signin diɣen akina. Et bɣiɣ ad fehmeɣ d acu-t exactement ccɣel-agi i bɣan ad xedmen watmaten-nneɣ n Congrès Mondial Amazigh, d'ailleurs, i nerra tajmilt tameqqrant, ɣas ma yella j'ai essayé de contacter Amira Saïd plusieurs reprises, je l'ai pas eu, mais j'espère que ad tt-id-neṭṭef ssmana i d-iteddun, neɣ en tout cas la prochaine émission, on espère bien qu'ad tili yid-neɣ, et ma llan kra des explications i tesɛiḍ deg lǧiha-k, ça va nous faire plaisir. Tura, donc, tura, dans l'absolu, la formule, elle est simple, là. Ils veulent avoir l'approbation comme quoi on est d'accord pour qu'ils nous défendent. C'est tout, c'est pour ça qu'ils ont demandé les informations internes. Xaṭer ma kan neẓra le CMA aussi est une organisation internationale, est une ONG, donc non gouvernementale plutôt. Donc, tesɛa awal-is di leǧnas yedduklen, nessaram ad tessiweḍ awal-nneɣ, nessaram, d'ailleurs, akka d-tenniḍ, ad s-rreɣ tajmilt i Massa Qamira, d yiwet n tmeɣnast, ulamma ɣas aṭas i iɛeddan fell-as, ulamma ɣas adabu azzayri yerreẓ ad tt-yerẓ acḥal n tikkal, ama iɛedda si lǧiha n weltma-s, taswiɛt ad s-d-ɛeddin si lǧiha n yemma-s, maca ur ssawḍen ara ad s-rẓen ifadden. D yiwet n tmeṭṭut i nezmer ad neṭṭef d amedya deg umennuɣ n tmurt n Leqbayel. Tanemmirt-ik, a gma Lezhar Bessaɛdi, ɣef wayagi akk i d-teḥkiḍ akkagini, ɣef les informations-agi i aɣ-d-tefkiḍ, vraiment c'est enrichissant. Ma yella kra n wawal-ik aneggaru i tesɛiḍ, awal-ik aneggaru, a gma Lezhar, i wakken ad nefk awal i wiyaḍ nniḍen. Tanemmirt-ik, d'ailleurs, imi ɣ-d-terriḍ i leɛraḍa-nneɣ ass-agi. Tanemmirt i Teqbaylit TV, imi tettak awal i medden, tettak akk awal i kra n win imi tekkes tmurt n Lezzayer awal. D'ailleurs, d ayen yessefraḥen, nettmenni nekkni ad tegmu, nessaram ahat ad tegmu aṭas ɣer zdat, ad timɣur, ad tuɣal c'est une chaîne avec des moyens colossaux. D'ailleurs, d yiwen usirem, ahat ad d-rnunt d'autres chaînes ɣef tmurt n Leqbayel, anda tella TV5, nessaram ad timɣur. Akka, ilaq ad nesɛu une masse médiatique très importante, i s nezmer ad neɣḍel adabu n Lezzayer. U bɣiɣ kan ad d-iniɣ daɣen tamsalt-agi n les passeports, ils ont créé l'apartheid, des gens, uɣal la patrie, uɣal, isem-is, adabu azzayri ad d-ixeddem de l'apatridie. Donc, d lḥaǧa tamaynut, après lmut n Sliman Ɛazem, axaṭer ala netta i neẓra lfant, maca s taggara-agi, keččini a gma Malek, je considère belli adabu n Lezzayer yenfa-k. Gma-tneɣ Yuba Tala Ḥemmu, yenfa-t. Tunfin, bla ma nnan-d, ur t-id-nnin ara, ur t-assumin ara. Ilaq ad sen-nbeddel isem, ur ilaq ara ad sen-nini belli kksen-aɣ les passeports. Surtout le cas-nwen, kenwi d wigad-agi yellan di lɛerḍa, d nfu i ken-yenfan a Malek. Ouais. C'est malheureux, mais c'est la vérité, parce que ma teqqimeḍ 4 snin, 5 snin, ur tekcimeḍ ara tmurt-ik, ur teẓriḍ ara wid yemmuten, ur teẓriḍ ara wid izewǧen, ur teẓriḍ ara wid iferḥen. C'est d nnfu, nfan-aɣ-d si tmurt-ina, et j'espère que ad d-yas wass, ad tidet, mi ara lḥeqq, anda d tidet, ouais. Tanemmirt a Malek gma, tanemmirt i Teqbaylit TV i tikkelt nniḍen, afud igerrzen, akken i k-yenna gma-tneɣ Murad, tadukli, tadukli, tadukli. Tanemmirt-ik a gma-tneɣ Nezher Besseɛdi, ɣef imeslayen-agi-nni yelhan i ɣ-d-tefkiḍ, i tanemmirt i kra n win iqeddcen ɣef teqbaylit, i tanemmirt akk i imeɣnasen d tmeɣnasin i iqeddcen ɣef tmurt n Yiqbayliyen. Mi d-newwi tura awal ɣef upaspuṛ, neɣ mi d-yenna gma-tneɣ Nezher Besseɛdi d akken d anfa i ɣ-nfan, ama d nekkini, ama d gma-tneɣ Yuba n Tala Ḥemmu, ama d gma-tneɣ Zahir Amyas, mmi-s n weltma-s n Dda Ferḥat, exactement. Nekkni ad sen-d-nini kan, ma yella tenwam d akken ad ɣ-tekksem ipaspuṛen-agi-nni, nekkni ad nwexxer ɣef umennuɣ n teqbaylit, nekkni ur nezmir ara, neɣ d awezɣi ad nwexxer, neɣ ad nerr aḍar deg umennuɣ i fi mmuten yergazen, parce que aytmaten, nekkni nger-d lɛahd, nefka lɛahd i yidammen n imeɣrasen n tefsut taberkant i yemmuten gar ifassen-nneɣ, wid imi nenna amennuɣ-nwen ad t-nkemmel s nnif d lḥerma alamma nemmut nerna ɣer ɣur-sen, neɣ newwi-d tilelli i uɣref aqbayli, mačči s upaspuṛ ara ɣ-tesxelɛem, neɣ s wayen nniḍen, parce que aytmaten, ilaq ad nefhem yiwet n lḥaǧa, nekkni ma kksen-aɣ ipaspuṛen-nneɣ, llant tfamilin imi kksen arraw-nsen, llan warrac imi kksen ibabaten-nsen, llan warrac imi kksen tiyemmatin-nsen i lebda. Gren-ten ar ddaw tmurt, ar ddaw wakal, parce que amennuɣ-nneɣ ay atmaten, mačči d amennuɣ ɣef upaspuṛ neɣ d amennuɣ ɣef wayen nniḍen, maca d amennuɣ ɣef tlelli anda tebɣu tili, maca adabu-agi amhersan amesbaṭli d win i yebɣan ad aɣ-ikkes tilelli-nneɣ, nekkni d wid ara inaḍḥen s ibeddi ɣef tlelli-nneɣ, idammen-nneɣ ḥlalit ɣef tmurt n Yiqbayliyen. Wagi kan i nebɣa ad d-nini i wakken ad d-nessefhem diɣen akina d akken mačči s tuksiwin upaspuṛ neɣ s la carte d'identité neɣ ma tettaxreḍ yiwen deg uxeddim ara yeḥbes umennuɣ ɣef timunent neɣ umennuɣ ɣef tlelli n tmurt n Yiqbayliyen. Ihi ɣef wayagi-nni ara wen-d-iniɣ diɣen i tikkelt nniḍen d akken Taqbaylit TV teldi i yal aqbayli, i yal taqbaylit, i yal ameɣnas, i yal tameɣnast i yebɣan ad iqdec. Tiggura ldint, ma am keččini a gma-tneɣ Murad, ansuf yes-k ɣer Teqbaylit TV, tiggura n Teqbaylit TV ldint yal tikkelt, yal lawan i fi tebɣiḍ ad tqedceḍ yid-neɣ. Nekkni Taqbaylit TV, ad k-d-nger irebbi, amkan-ik d ameqqran, yernu d tidet, mačči d awal kan, amkan-ik d ameqqran gar-aneɣ, ansuf yes-k, ansuf akk s kra n win akk i izemren ad d-irnu un plus i tmurt n Yiqbayliyen. Ad neɛreḍ ad s-nessiwel i gma-tneɣ Aksel Belɛebbasi, j'espère que ad t-id-naf en écoute. En tout cas, yeẓra belli kad intervenu, je suis sûr, parce que Aksel diɣen akina, il est sérieux, je sais bien qu'il est en train de nous attendre. Ad s-nefk awal i gma-tneɣ Aksel Belɛebbasi. Voilà, azul fell-ak a gma-tneɣ Aksel Belɛebbasi, imi ara nefk awal diɣen akina, gma-tneɣ Aksel Belɛebbasi, mačči alma nniɣ-awen-d aniwa-t, tessnem-t akk, teẓram akk aniwa-t. Awal ar ɣur-k a gma-tneɣ Aksel. Azul a Malek, azul merra i tidak, i wid i d-yettwalin di srid-agi n Teqbaylit TV ass-agi. Awal-iw amezwaru ad iruḥ ar watmaten-nneɣ-agi i d-iɛeddan déjà deffir-iw, donc ḍefreɣ-d tadwilt deg wasmi tebda. Ad zwareɣ si Murad Ayt Mimun, donc Murad aussi d win i yettwassnen di tmurt n Leqbayel s tedwilin-ines, d win i yefkan awal i teqbaylit di la chaîne Dzayer TV asmi yella ixeddem. Je dirais c'est le seul journaliste aqbayli tendance politique merra s umata. Ladɣa deg-sent tamsalt les passeports, donc win i da d-yemmeslayen fell-as, aussi Alac di Tlelli i da d-yemmeslayen ɣef umennuɣ n teqbaylit. Tella daɣen tedwilt anda i d-yeɛreḍ nekk s timmad, d tameqqrant, yeɛreḍ-iyi-d en tant que responsable. Asmi, donc, neẓra tadwilt-nni ur d-tɛedda ara, mi netta ayen ilaqen ixdem-it. U Murad i yesɛan tabɣest, ad d-smektiɣ kan, ma netta ad yili mazal-it ad d-yettwali, asmi leḥqeɣ ar dinna, daxel la chaîne-nni, akken ad nenregistre l'émission-nni. Ma twalaḍ llan wuguren, ad ilin wuguren, ur yeɣri, ɣer taddart, win i k-yennan, ara tettwaxdem, donc ixdem. Malheureusement, netta si lǧiha-s, tis tameqqrant. Ass-agi-nni, akken i d-yefti, asmi t-neḥwaǧ, yexdem akken iwata, yeṣfa uxeddim-is. Win i d ass-agi-nni, imi adabu n Lezzayer tuccar-is ɣur-s, ad sen-nini yid-s-ik, werǧin, werǧin ad k-neǧǧ, ad nili yid-k di yal taswiɛt n ddiq, atmaten-ik iqbayliyen ad bedden ar yidis-ik. Donc, ur yella wacu ara tagadeḍ, jamais adabu-agi n Lezzayer ad yesɛeddi lbaṭel. Tis snat, d gma-tneɣ, à travers, c'est un message yakk merra, keččini a Malek, d Yuba, wid merra umi kksen ipaspuren, nfan-t di berra, donc yuɣal fi icuban a Malek, icuban Yuba, d wid daɣen i daxel lḥebs, tmurt n Leqbayel, d lḥebs, prison à ciel ouvert, d wid nniḍen aussi. Donc mačči d yiwen, aṭas, aṭas, aṭas mi xedmen ccɣel-agi-nni, neẓra belli d ayen i iṣeɛben aṭas. Nekkni s watmaten imeɣnasen, ad nexdem tazmert-nneɣ, d wagi d amennuɣ, llan des sacrifices, wigi ara nettbabba. Donc, on rejoint l'appel du CMA i d-yessawlen akken ad yessaweḍ tadyant-agi à des instances internationales. D'ailleurs, anda Mass aselway aussi de rejoindre l'appel-agi du CMA, iḍleb merra imeɣnasen, kini aussi imeɣnasen. Akken ad stenyin la pétition-agi-nni, ad bedden ar yidis. Donc, wagi d awal-iw amezwaru, ur tettuɣ ara en ce moment imeɣnasen, les convocations wa deffir wa. Ismawen-nsen, d'après les informations ileḥqen, mačči siwa nutni, aṭas nniḍen ceggɛen les convocations. D wid, en fait, ara yettheggayen akken ad rẓen tikli le 20 avril, si tura ad ttheggayen. Les convocations-agi la ttceggɛen, ma Aksal, am Tmawna Bgayet, neɣ Amɣil di Tizi Wezzu, d wid aṭas n ceggɛen les convocations. Yal yiwen mi ara d-yelḥeq ar lkumisarya. Wannect-agi irkul, d tiruẓi, tikli, imeɣnasen ad ten-ssagden, Commencen ad sserkaben rrehba di les indépendantistes en général, akken ur d-ttasen ara ass n tikli n 20 di yebrir, akken ur dehhun. Tikli-agi-nni, yal yiwen, la convocation-ines, yal yiwen deg wugur ara s-d-xelqen uqbel tikli-agi. Annect-agi, ttinin dik neẓra-t, win asen ẓra, u tseyyam déjà uqbel, ur terẓim ara, mačči s la convocation ara terẓim. Donc, werǧin amennuɣ n teqbaylit ad yeḥbes, nekkni ad nkemmel, ad t-nkemmel akken i d-tella teswiɛt, ad tt-nqabel, wa nexdem afus deg ufus imeɣnasen s umata, akken isem-nneɣ mazal-it imazeq, akken i k-yenna Mass Maṭ. Syin da ɣur-s ad ɛeddiɣ, voilà, donc, ce qui me concerne, nekk, acḥal-agi ttibiddiɣ en ce moment ad mmeslayeɣ tasertit, mais bon, ɣas akken aql-i deg wazal, mais ayen i d-iḍerrun en ce moment, luk d watmaten-nneɣ, xas ur nelli ara irgazen n tsertit, mais xas telliḍ di sport neɣ di la culture neɣ anda tebɣuḍ telliḍ, tant que d aqbayli, ur yezmir ara seg wul-ik, ma tesɛiḍ deg teqbaylit, ma tesɛiḍ deg watmaten-ik iqbayliyen, ilaq ad d-temmeslayeḍ. Normalement, wagi i d le rôle icennayen-nneɣ, wid ixeddmen deg udles, d wid yellan di di tmurt n Leqbayel, ilaq ad d-mmeslayen, u ad d-inin awal-nsen. Donc, ad d-iniɣ kan awal ce qui concerne, puisque terriḍ-tt-id di lprogram ass-agi, tarbaɛt taɣelnawt taqbaylit. Tarbaɛt taɣelnawt taqbaylit, en ce moment, d tin ara yessewjaden i teqbuct n ddunit 2020 ara d-yasen di la Macédoine, ara d-ilin exactement si 30 mai alma d le 7 juin. Tarbaɛt-nneɣ d tin ara yessewjaden akkagi en ce moment, nezmer ad d-nini, pour l'instant, lecɣal leḥḥun akken iwata. L'expérience i d-nɛac tikkelt-nni iɛeddan di teqbuct n 2018, d tin i d-nerfed quand même cwiṭ n tmussni, d tin ara ɣ-yeǧǧen tikkelt-agi-nni ad nexdem tixir tikkelt iɛeddan. Ma yella kan, zemreɣ ad xedmeɣ akka un petit résumé en ce moment, donc, mazal-aɣ di la sélection, ssmana-agi kan ad d-nessufeɣ la liste, les 23 ara iruḥen ar la Macédoine. Yella un stage i wid yellan di temḍiqin n l'Europe ara d-yilin di Paris, ad ten-id-nejmeɛ ar Paris, akken ad sxedmen un stage bloqué dinna, mqidar n 7 n wussan. Dinna ara myussan akteṛ, ara d-tban terbaɛt-nneɣ, au moins wid yellan di l'Europe. Ma d wid yellan di tmurt n Leqbayel, d wid ara d-yasen directement à la Macédoine, malheureusement, ur nezmir ara ad ten-id-nawi ar Fransa. D wid ara d-yasen à la Macédoine, ad mlilen d watmaten-nsen iqbayliyen i yettɛicin di lɣerba. Nexdem dinna diɣen un autre stage, axaṭer nekni d wid ara iruḥen uqbel taqbuct ar din. Diɣen yella un stage nniḍen ara npréparer dinna akken ad d-mlilen wid yellan di tmurt n Leqbayel akked wid yellan di tmura n lɣerba. Sin da ɣur-s, je lance un appel akken teḥṣam, tarbaɛt-nneɣ d tin ur yesɛan ara kra n lbudget neɣ kra n tmurt ara tt-ifinansin. Donc, d Iqbayliyen kan akken i d as-fkan afus lemɛawna asmi truḥ ar tqbuct n 2018. Tikkelt-agi daɣen kif kif, donc d Iqbayliyen ara as-d-ifken tadrimt swayes ara truḥ. Donc, tella une cagnotte en ligne sur Leetchi, i d-npartaji, win yebɣan ad ittwali, ama dɣa di la page Facebook n Teqbaylit TV, neɣ di la page Facebook Équipe Nationale Kabyle. Illa diɣen PayPal neɣ les virements, nerra-ten-id, nerra-d les coordonnées bancaires n terbaɛt taɣelnawt taqbaylit. Wi kra n uqbayli i yebɣan ad iɛawen tarbaɛt-ines, yezmer ad d-yefk tazmert-is. Annect-agi, ad nuɣal ɣur-s, mazal alma ilḥeq-d lawan n teqbuct, ad d-nessawal akkagi Iqbayliyen, wid izemren ad iɛawen tarbaɛt-agi-nneɣ, akken ad terfed annay aqbayli, ad terfed isem n teqbaylit, Akken i texdem di l'Angleterre, di Londres, tikkelt-nni iɛeddan, ad texdem tikkelt-agi di la Macédoine. Ẓriɣ belli xas ass-a llan Yiqbayliyen balak ur uminen ara s timunent n tmurt taqbaylit, akken umneɣ nekk yis tumneḍ kečč a Malek. Mais wigi d wid i iferḥen aussi mi ara walin Iqbayliyen frarin-d gar leǧnas. Donc, après tout, d Iqbayliyen akk i llan, tagi d tarbaɛt-nsen. Mačči d tarbaɛt n Lmak akken i bɣan ad semmin kra, tagi d tarbaɛt n yal Aqbayli. Gar win ara iḥewsen ad inadi ciṭuḥ, ama ɣef yimyuraren, ama ɣef les dirigeants i yellan di terbaɛt taɣelnawt taqbaylit, ur tettafeḍ ara d imeɣnasen n Lmak i yellan dinna, neɣ les indépendantistes i yellan din, llant yakk les tendances politiques, akken llan wid i yexḍan s umata i tsertit. Donc, wigi i d-yusan, usan-d ad uraren s yisem n teqbaylit, ad uraren ddabex uḍar, mačči d ayen nniḍen, mačči d tasertit, mačči d ayen nniḍen ara xedmen. Voilà, donc, d tagi d tiɣri-inu par rapport ayen yeɛnan tarbaɛt taɣelnawt taqbaylit. Voilà, donc, ur ẓriɣ ara ma yella wacu yellan, nezmer ad t-id-nernu, neɣ awal ɣur-k a Malek. Tanemmirt-ik a gma Aksel, tanemmirt tameqqrant ɣef wayen akk i ɣ-d-tefkiḍ les informations par rapport à l'équipe nationale kabyle. Et je tiens vraiment, nekkini diɣen akina ad d-ɛawdeɣ i yiwen wawal kan, ahagi kan tenniḍ-t-id vite fait, parce que aṭas i d-yeqqaren wagi d adrapu n Lmak, wagi d l'équipe nationale n Lmak, wagi d adrapu n teqbaylit, l'équipe nationale d l'équipe nationale n teqbaylit, ulac sin d usawen, wigi d wid i yebɣan ad rẓen taqbaylit, akken i nnumen ttruẓun-tt acḥal ayagi-nni, ttɛaraḍen, bien sûr, heureusement, llan warraw n nnif d lḥerma n teqbaylit, werǧin ad neǧǧ yiwen ad tt-yerẓ. I diɣen akina, ad nger tiɣri diɣen akina i watmaten-nneɣ anda bɣun ilin, ad gren afus-nsen ar lǧib, parce que l'équipe nationale kabyle teḥwaǧ-aɣ, teḥwaǧ-aɣ, parce qu'il y a un déplacement, 25, 26 personnes, il faut les faire déplacer, les faire nourrir, les faire loger et tout. Ça veut dire, ḥwaǧen idrimen, nekkni ad nili ɣer tama-nwen. En tout cas, akken i qqaren akkenni, ulac rrwaḥ ula anda. Aql-aɣ ɣer ɣur-wen, ça c'est sûr. Tanemmirt-ik a gma Aksel. Ma yella kra n wawal-ik aneggaru i tzemreḍ ad d-ternuḍ, awal ar ɣur-k, sinon, on va clôturer l'émission. Awal ar ɣur-k, awal n taggara, a gma Aksel. Tanemmirt a Malek, tanemmirt, donc, wi awal n taggara, acu ara d-nini, ad d-nini, nnan-d watmaten tadukli, bien sûr, tadukli gar Yiqbayliyen d tinna kan i d leslak-is, ulac ayen nniḍen. Ur nesɛi ara ass-agi-nni le choix nniḍen, axaṭer siwa Aqbayli kan i d-ittbeddan ar yidis-nneɣ, mi ara neḥṣel, nettwali amedya n wayen akka iṭerrun ass-agi di lḥirak-agi, neɣ comme isemma aḥaruq, d win kan i d aɣ-d-isbanen belli Aqbayli gma-s d Aqbayli, ulac wayeḍ nniḍen. Donc, afus deg ufus, siwa aggaḍ ara naweḍ, parce que nekkni amennuɣ-nneɣ d amennuɣ n tidet, d amennuɣ n yiseɣ, donc neẓra ar taggara, siwa ar tafat ara neffeɣ. Tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Tanemmirt merra i wid i d-iḍefren srid-agi. Tanemmirt i kečč a Malik. Tanemmirt i wid merra i iqeddcen di Teqbaylit TV. Afud igerrzen. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt tameqqrant i gma-tneɣ Aksel Belɛebbasi, i d aɣ-d-issawlen si Paris. Ad s-iniɣ tanemmirt-ik, tanemmirt tameqqrant a gma Aksel, ɣef leqdic akk i tqeddcem, ɣef wayen akk i txeddmem i tmurt n Yiqbayliyen. Alors, ay atmaten, ad nuɣal diɣen akkin tura ɣer yiwen wawal nniḍen, anida nebɣa ad nemmeslay ɣef, ur ttɛeṭṭileɣ ara, parce que dayen, l'émission-agi ilaq ad tfak diɣen akkin, bac ur nettɛeṭṭil ara fell-awen. Maca bɣiɣ ad d-smektiɣ kan, ad smektiɣ d akken ay atmaten, on a lancé le travail du Parlement kabyle, anida i watmaten-nneɣ, i tsetmatin-nneɣ akk i yebɣan ad fken afud i teqbaylit-nsen, d tidet, d wagi i d lawan anida ad d-kecmen ar gar-aneɣ ula d nekkni diɣen akina. C'est pas obligé ad tilim n Lmak, c'est pas obligé ad tilim n wihina, mais ilaq ad tilim d Iqbayliyen, tesɛam nnif ɣef teqbaylit-nwen. Le Parlement kabyle, il est ouvert pour l'instant jusqu'à une date ultérieure, ad nini. Mais en tout cas, surtout, je lance un appel aux anciens députés, les anciens députés nneɣ anida-ken, tettaxrem-d akk deg tmurt n Lezzayer, acḥal ayagi-nni, teḥwaǧ-iken teqbaylit-nwen. D kunwi normalement i d imezwura ara d-naf ar ɣur-neɣ ar dagi ma d ṣṣeḥ tebɣam le débat. Le débat daxel n le parlement ara yili. Le débat ma ur d-neddukelt ara akkit, ma ur nesdukelt ara iɣallen-nneɣ, ulac anida i nezmer ad neddut azekka. Parce que toujours neqqar-d yiwen wawal s teqbaylit, neqqar-as ur ddin deg ddir, ur ddin d ṭṭfer. Ça veut dire ddir d win yettaṭṭafen tabarda n lhica ar deffir, ṭṭfer d win i yettaṭṭafen tabarda ɣer zdat. Alors ma ur yeddi d ṭṭfer, ur yeddi d ddir, tsemma d netta akk i d tabarda directement. Alors mebla ma nerẓ iqerray-nneɣ s waṭas, i bɣiɣ ad d-rnuɣ yiwen wawal nniḍen ay atmaten, le MAK et le GPK. On a fait tout le travail qu'il faut. On a fait tout le travail qu'il faut, tout le maximum qu'on pouvait faire, i wakken ad awen-d-nefk allalen i s ara tesbedem awanek aqbayli. Le GPK et le MAK, il a créé, il a mis en place des organisations, du travail sur la table. Akken i qqaren akken Iṛumyen, on a de la pâte sur la table. Viens, arwaḥut ad tqedcem. Ulac d acu i wen-d-nexdim ara. Taqbaylit TV atta dagi. D les journaux atni dagini. D le Parlement kabyle aql-aɣ nenna-yawen-d yaw ar dagini. Le débat yaw ar dagini. Ulac d acu nexdim ara. Les organisations akk nkerr-it-id akk. Iyaw ad nqedcet, iyaw ad nedduklet, iyaw ad nefk tafudi i teqbaylit-nneɣ. D wagi, d'ailleurs, atmaten-nneɣ i ifuken awal-nsen, tadukli, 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 d tidet, tanemmirt-nwen, tanemmirt tameqqrant i watmaten-nneɣ i ɣ-d-iran, d'ailleurs, i teɣri-nneɣ ass-agi-nni, gma-tneɣ Murad At Mimun, gma-tneɣ Ẓher Bessaɛdi, d gma-tneɣ Aksel Bessaɛdi, d gma-tneɣ Aksel Belɛebbasi. Ad awen-iniɣ tanemmirt-nwen, tanemmirt tameqqrant i yigad akk i ɣ-d-itebɛen ass-agi-nni. Ssurfet-aɣ ma yella kra n la faute i nexdem, parce que c'est un direct, daɛen akina, c'est normal, ilaq ad tilim compréhensif daɛen kunwi. I tanemmirt tameqqrant i Teqbaylit TV, tanemmirt tameqqrant i Siwel i ɣ-d-ittaken amkan anida ara d-nessiweḍ awal-nneɣ, u ad d-nɛiwed diɣen i yiwen wawal, nekkni Taqbaylit TV tiggura-s ldit i yal aqbayli, i yal taqbaylit, i yal ameɣnas, i yal tameɣnast i yesɛan taqbaylit deg wul-is, i yebɣan ad inaḍeḥ s nnif d lḥerma, s leqder gar-aneɣ. Vive la Kabylie, libre et indépendante, ǧǧiɣ-awen talwit d lehna, ǧǧiɣ-awen nnif d lḥerma, ǧǧiɣ-awen tagmat, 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 ǧǧiɣ-awen talwit. Ar tikkelt nniḍen.